Ble mae'n arian i Kevin? Helo? Dyle nhw fod wedi gofyn gynta. Nele Toms ddim rhywbeth fel na. Ti eisiau gwybod y gwir? Ti wedi gweld rhywbeth? Dim. Pam roiwch chi arian i ddiddo? Mae pawb yn aros i gael yr oil. Alice yn parhau nos Sul nesa. A gallwch chi fwynhau'r ddwy bennod gyntaf unrhyw bryd ar Clic.